Tulong tayo kang matinagang tiyama, nagnanayon ng Marso, itinangit kanda ka sa aking kuma. Di ako at ako makana tayo. Idami yo, naging ipagdawdayo, kung pagday tayo yun, na kayo walang langit. Katagragsak ka si kaudaga. Kat idiriyo, naging ipagdaydayo yun, na kayo ubang bantay. Tati Diyos, liwliwanan na tiinin na, kat iyagyan mo ti kaasin na kadagigin at purapay apal paso. Kumararag tayo. O Diyos, ama magtitipon kadagiti na warawara. Ket mang taginayon ti ornos dagiti nalpasen na nagtitipon. Kas panamendisyon mo kadagiti adot at tao sa di Jerusalem ang nagigem ni Kiramos anang sabat ken ka. Kas takad meting ka pa ng bendisyon. Kadagitoy aramramos apang lagip mi ikiday di si babanliging ay isiservek mo, tapno iti sa linuman adiso kapakay pananda, dagiti aging deg ikiday ta adiso, inda ko maamagugod, iti naamaan na tulong mo, ket inda mailisi iti amin nakita ti kinadakes. Gapo ken Kristo nga anak mo ken na bumi, iso ang matupagbiag ken makipagari ken ka, may sa Dios, ita ken iti nagtanayon. Amen. Di kakyati ako, man ganahin ko mangumapay kada kayo. Kababsat, dedag sumaganap kinadaw ng Santo Evangelio niya puting Isu Kristo, kaya isubagay na. Hindi sumunong aldaw na panda sa Jerusalem, iti nakateng day ka sa dagti pinapagilian sa Tibet Pagay, iti banday ng iting liba, indoon na tidwa kaging kasurot na iti sungat day sangwanan da, amapan mangalay iti may isang orbon iti asno, kaya idi kanin sangpet ka ni Jesus day di orbon, inyat pauda kenkuana, dagiti pagananay da. Kit matay ni Jesus, kasensurat iti mamadtuan sa Karias, agragsak kaunay, sika nga natisyon, idirimi tiragong, sika nga anak ti Jerusalem, at ti arim, umaykeng ka. Nalinteg kembang spal, si papakumbaba, nakasakay iti may isang asno, iti may isang orbon ti asno. Ket dagitadong nga tao na panakipiesta, idi nagigdan ni Jesus, mapansa di Jerusalem. Inyap lagda dagiti pagananay da, iti dalan. Ket dagiti daduma, nagalada kadagiti bulbulong dagiti kay kayo. Ket kastamet ay inyap lagda iti daga. Ket dagiti adong isango ken dagiti iti likod. Agpukpok kaudakon kunada, usana madaydayaw ti umay tinagan iti Apo. Madaydayaw ti umay pagarian ni Amatay David, usana sa dingato. Kakabsat ti Evangelio iti Apo. Kasi iti inaramid dagiti tao, intay nga ron naglibot na sumbrek iti simbaan, idin tayo pananlagip iti si babadligi nga isiservek ni Apo Jesus iti Jerusalem.
Agyaman kam ken kaapo, tayin palubos mo ang nagtengang biday tinaldaw. Isungay kam pa ng lagip iti si babaligi nga isiserrek niya po Jesus sa Jerusalem. Kastamet nga agyaman kami gapo kadagiti adu ken di mabubos sa parparabor mo. Idaton mi nga rit ken kaapo digitoy puso mi anakanumno mo. Pasingpetan na kam kaditap nun inkam ken kamay kari. Iturong na kami kadagiti nalinteg na daldalan mo. Ket di mo ipalubos sa masinaan mi ida. Kadagiti pakasulsulisugan ket pakaitebtebangan, bangunan ket alangunan na kam kadiwa ko, pakawanen dagiti adu basbason ni. Lintegan na kami tapno may karikam kadagiti di mabubus sa kakaasim. Tanasamit une panagayat mo akas na dungo nga ama, iso kaditi mangted kadagiti amin na masapsapol mi. Mangilisi kada kami ti amin na peggad, naasi ang mga agas kadagiti saksakit mi, ken naayat unay ang mga klunto kada kami, inton dumanon ti kanito iti papatay ni sabay mama. Amwen niyo kakabsat ko ni Moises, inbati na anay kitikit iti dua tapi a bato, dagiti sangapulo a bilbilin ngayon paay niya po Dios. Gamit imay niya po to Jesucristo sinubyan na idang injaya babayantin na panagkuna. Ayatem iti apo a Dios mo iti aming ti panunot, iti aming ti puso ken iti aming ti pigsam. Dahito iti umuna ken kang runahan na biling. Iti may kadwa umasping metlaeng ti umuna. Ayatem iti pada matao akas iti panagayat mo iti bagim. Nga rod na dagop aminen ditoy dagiti sangapulo a bilbilin nga impaay ni Apo Dios. Panunuten tayo ita ayaten nga kakabsat no namin ano nga daras kano kasano ti kinadagsen. Tintay nga panaglabsing kadagiti nailangitan na bilbilin nga impaay ti Apo pagimbagan tayo metlaeng. Gurayan tayo kumatibasol, tinakaremremen na kinalaad na, katagbabawi tayo, ti aming ti puso tayo, tintay nga panagbasol. Kakabsat ko, dawatek nga ron, tamet tayo, agulimek tayo, intay nga panunutin, dagiti kanito nga nagliway tayo, nakaaramid tayo iti basol, naigagara tayo manwenuhaan, agpadpada amin nga basol nga naaramid tayo, amay kaniwas iti pagayatan ken nakem ti Dios. Katin tayo manin nga dawaten, ti pamakawan ken kaasi ti Apo, yan tangay mamati tayo, ti Dios managayat ken manang naasi. Iti si babakumbaba anakem ken si bababawi a puso kunatayo, una samit unay nga amami, Nakakasulap na sulpit ken ka, kastamet kadagiti di mabubus na kakaasim. Sa anak ko na may kariya managanan nga anak mo, ibilang na kon sa nakasanak mo nudiket kas naulpit nga adipen mo. Tay suday taapo ti kay karyak, gapu iti kinadakes ko.
Ngemo Diyos nga Apo, maas kat kanya ka managbasol. Ket di nakbaybayan na maminpinsan, tanawan ka di bumurang inak tumapukaw. Ket si kanaasi nga Ama, di mo kaya't amapukaw, uri kapasitan, wenno kadaksan kada kami nga anak mo. Ngebkas kinunana po Jesus, nga dadadikiragsak sa dilangit, gapoy di may sa managbasol nga agbabawi. Ngebgapoy siya mapulog at siya manasingpet, asandan masapul iti agbabawi. Dagitoy iti makaliwliwari isa sa mo Diyos nga Apo, isot mang pabilag kanya, umay sa kaana mo mauawag as iwabawi, sumasanag na kunkunakin ka. Pakawanen na, Ama, pakawanen na. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka sa Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Ti Apo at dako makada kayo, kasta kumamit keng ka, Kumararag tayo. kasi papas ni kunay. Man nakabaling kitagnanayon a Diyos, impakitang iti sang katawan, ti kita pagkumbaba, gapo iti pan nakailasag, tingman nubot, ken iti pan nakaibayog na iti krus. Matulad mi kuma ti anos, iti panagtutuok na, ket makikaysa kamimet, iti panagungar na. Gapo ken Jesucristo, wenno si kang agbiag kinagari, may sa a Dios, ita ken ti agkanayon. Amen. Kakapsat ko yung nga dumngeg kadagiti maibasa. Di mo man may basa. Ito yung may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaya. Insuranak ni Apo Diyos iti saweg. Sa ano mapipigsak tinabannog, binigat apag gagarennak. Adumngeg iti isuro kanya. Hinikanak ti Apo, ti pan nakaawat ketyak nagsukir, wenno simina ken kuana. Hintayag ti bukod ko kadagiti mga saptis kanyak, binayag ida mangpabain kanyak, himpalubos ko aparotinda dagiti barbas ko. Kitopraan dati ropak, yung sa anak aman ano iti panang pabain ta kanyak, sa tultulungan nak ni Apo Diyos, pinapuskol ko ti ropak sa may kaptura, kisa o ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Ti may kadumay basa kapsat, ket masaratan iti surat ni San Pablo, kadagiti taga Filipos, nga day may kadungang kapitulo, mangrog iti may kalimang bersikulo, agpatinggay iti sangapulo ket maysa kasto iti sagudayan na. Nupay at daken Kristo Jesus, iti pudno nga kasasaad iti Dios. Di na ipapilit nga agtalineet iti kasta nga kasasaad. Ngem iti kabukbukudan na anakem, binaybayan na amin. Inala na iti kasasaad, iti maysa nga adipen. Nagbali na kastao, nagparang iti nasanto, unang tauan na lang nga, nagpakumbaba, ket nagtulnog aging gaken patay. When iti papatay na iti cross, gapu iti daytoy intanok ti Dios iti kangatuan asaad, ket inted na ken kuana iti nagan anatang tanok, ngem iti amin nga nagan. Iti kasta kas pamadayaw iti nagan ni Jesus, agparintumeng dagiti amin a parswa sa dilangit, diti daga ket iti uneg iti daga. Ket sila latak ni pablaak ti amin na tao, ani Jesucristo isu ti Apo, apakidaydayawan iti Dios Ama. Kakabsat, isa o iti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Tumakdan
tagalabsat, intay padayawan tinasantuan ng Ebanghelyo. Purihin ka, Poong Jesus, purihin ka. Purihin ka, Poong Jesus, purihin ka. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Purihin ka, Poong Jesus, purihin ka. Purihin ka, Poong Jesus, purihin ka. Ti Apo at kada kayo, Pagmanat kayo. dahito'y sumaganad na adaw iti nasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti may kasangapulo ket siyam a kapitulo, mangrugito iti may 28 a bersikulo, akasto iti kunat ti Apo kada kayo. Madaydayaw kumai ti Apo. Imuna ni Jesus asimang at iti Jerusalem. Iti makaasideg iti Betfage ken Betania, iti Bantay Olibo, pinauna na ti duwa nga adalan. Inkay iti masungat a baryo, imbilin na kadakwada. Apaman a sumrek kayo, masarakan yun to isigagalot nga urbon ti asno, adipay nasaksakayan. Warwaran nyo ket yegyo ditoy, no adda agsaludsud kada kayo, no apay nga warwaran nyo ti urbon, ibagayo ken kuana a masapul ti Apo. Napandang arod ket nasarakan da amin nga imbaga ni Jesus kadakwada. Ini warwarwaran da ti urbon, kinuna kadakwada dagiti akin kukwa, apay awarwaran nyo, masapul ti Apo, insukbat da. Inala da nga rod ti urbon, ket impanda ken Jesus, inapapan da ti urbon kadagiti kagayda, sa da tinulungan ni Jesus asim makay, ket magmagna ti urbon, anagsakay, bueno, hindi magmagna ti urbon anagsakayan ni Jesus, inyaplag da dagiti tattao, inyaplag dagiti tattao, dagiti kagayda, iti dalan, iti nakasidegan iti Jerusalem, iti dalan a sumalok iti Bantay Olibo, nagdayaw iti Dios, dagiti amin nga adalan na, iti napig sa atimek, gapu kadagiti na indakla na bambanag a nakita da, impukkaw da, bendisyonan ko mati Dios, ti ari nga umay tinagan ti Apo, tal na sa dilangit ken gloria iti Dios. Maestro, inbilin mo nga agulimek, when ibilin mo nga agulimek dagiti adalam, kinuna ti sumagmamano a Fariseo, nga dati umong dagiti tattao, ibagag kada kayo na agulimek da, agpukkaw dagiti batbato, insungbat ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Madaydayaw kumatagtungpal kadagiti bilbili ken sasao ti Apo. Beloved brothers and sisters, good morning. Naliday kayo. Good morning, Galapsan. We are celebrating or commemorating the triumphant entry of Jesus Christ in Jerusalem. Naragsak. Kuma. Ti aurayo kung diyan mo. Makita pa'y naging daddo mga ramos yung samog pa'y hindi na minsan nga tawon. At naging di malaylay na daduma. Katang kumakasta ti pan nakalaylay ti pamatiyo. Kaya, nalakasta nga talaga. Tungtong ulang pa naggamo na. Pero, itatesakbay nga mangrugi ti misa, I was recalling, more than 2 years ago, simrek ti pandemya. March 14 or 16 nga nag-lockdown. 15. Daka mo, basta March 14, 15, 16, 17, nakadagi dya eh. Na-closean ti border ti Ilocos Norte, strict enhanced community quarantine,
Awan ti rumwar. Diba? Dati amin yung nagtibalay tayo, mabutag tayo nga rumwar. It's like rumwar ka dyan inaladang makaala ka ti COVID. Diba? Hindi, ha? Dali, dyan tiyandaan, awan pa, manupay ti mapan. Numapanak ijay ba ay idi, awan iti masabat nga lugan. And my most favorite part during those days is, dete tangke tilugang ko, haan nga bumaba. Mabait nga bumaba, DJ gas na. Inumbong. Kasi naglaka, 30 pesos na nasurok ti, krudo iti. So nga doon bumaba labasit, ay, madi mabaling kargaan ka. Kunak mo ta, naglalo ka, one kiss sa iti, sweldo iti, may nga may ditakan ti loan. Di kumpleto ti sweldo. That's why nagpintas. Ngamahan nga napintas para iti simbaan. Apay, idi, Domingo Ramos, way back 2020, Ramos nga nakadado dirabaw ti lamisaan. Siya, ni Apo Jonel, ni Mrs. ko, daka mo na naman ng Joy iti. Dakda kami lang tinag Domingo Ramos, di naman ng Lisa. Kanina na bebak. Dakda kami lang tinag Domingo Ramos, ito'y apay may parit. May parit ti religious gatherings. May parit ti panagtitipon dagiti tao. Ngamahan nga may parit ti agchichismis. Diba? And the second year, 2021, haanak nga nakapagmisa. Ni Apo Jonel, tinagmisa iti. Because we were secondary contacts. Hata kami, nag-preventive kami. Isumahang kami ngayon May. So nga ni Apo Jonel, tinagmisa iti. Lunes Santo, okay yun, May, nagmisa to. Beloved brothers and sisters, nagsayaat ni Apo Diyos. Apay, for more than 2 years, at last, nakapag-celebrar tayo nga nasayaat ti Domingo Ramos. At last, palpalubos ni Apo Diyos, srambakan tayo ti Semana Santa, nga mabalin tayo ti aglibot, at dapam malubos ni Mayoran. Mabalin tayo ti magma. Di Biyernes, naglibot kami di Tabarani. Amoy ti riknak, kas nakadati na iliwan, nga naglibot. Nga adda iti Nazareno nga mailiblibot. Beloved brothers and sisters, agyaman tayo kini Apo Dios. Tapudno nga nakaimimbag, nakasaysayaan ni Apo Dios. But a gentle reminder, COVID is still around. Yeah? At dati variant nga kunadaman, Omicron XE. Mas mula dito, kung ninong bong Corolla XE. Ano nga tat sumaruno? GLI. Iso nga, alagkar-kararag tayo. But again, we need to stay safe always. Face mask tayo lagta. Ang agaputan na baksinan ka, hanggang nag-COVID. Awan lang ti testing. Mas testing, iso nga awan ti cases. Pero di kunada nga ron, let us live with the virus. Ayan, legit bagbagada. But a gentle reminder lang takakabsat. Face mask, minimum public health standard lang ta. Kagayam ken kakabsat ken Kristo, iti dahi nga aldaw rambakan tayo ti Domingo Ramos. Idi ubingak no kastoy nga aldaw di simbaan di ba ay napunno. Aming di taltalon at dagyan di iti. Takatay ko na nga ron, tayo mga Kristiyano nang naroon natin nga seasonal lang. May tayo makimisa, Semana, Christmas, ordinary days, awan. Diba? Nung na Domingo Ramos, ado ti tao. Apay, gaputa, ure ti Miyerkules kurkuros. Yan mo, dapo kada Ramos lagayang ti makaayab ti tao o may makimisa. Pero brothers and sisters, nakapinpintas idi ubinga. Malpas ti misa ti Domingo Ramos, agulimot ti tao. May parit ti mabang makikaruba. Nung siya idi ti pampanunutot, Diyos ko, apo mangrugito no bigat, ikan ti sidaan. Dinulang ko, mangrugi ti Lunes Santo, aginggana ti pangrabii, ti Dumi, Sabado Gloria, awan sa bali nga ikan, awan sa bali nga sidaam no di ikan. Prito nga ikan, lininta nga ikan, sinigang nga ikan. Kung kunak hindi ko agad siguro to na Domingo, Alleluia, at pagpaga tisiksik ko. Di ba? Pero beloved brothers and sisters, tinakasentruan ti Semana Santa ni Apo Jesus.
Ano dagiti kostumbre ti Semana Santa? Panagnilin, panaglibot, dagiti 7 palabras, dagiti mismisa, dagiti rito ti Semana Santa. Ano dagitoy? Dagitoy kat mang patagker ti pamati tayo kuma. Mang palagda ti pamati tayo. Niya po Jesus iti sumrek iti Jerusalem, sinabat dagiti tattao, nangagantay mga kapsa. Dinaydayaw da, nagpukan da kadagiti sangsanga, inyaplag da, dagiti kagkagay da tinagdalanan na. Datay tataramos niyugan kasi isot available ditoy. Numidjay idi palma, palmera, isot adda idi, naitakakasta. So nga okay lang dagita. Nung teko na akong last year sapay dagita ramos yun, dumaya. So beloved brothers and sisters, dagita tao impukpuk kaw da. O sana ti anak ni David, madaydayaw ti Dios iti kangatuan. Dahito iti ari tayo. Unada. Dahito iti ari. Sabay wagayway kadagiti ramramos. At ken asawan day jay ti panangi wagayway da kadagiti ramramos da bigbigan da nga ni Jesus na sumungsungad, bigbigan da nga ni Jesus na sumalsalog, isu ti ari da. Dagiti ramramos tayo numalpas ti Domingo Ramos pangitipanan niyo. Ridaw ti balay, sarosar. Diba? Jay, kumporme basta dagiti pagtaangan, building sa daramos na di altar. Nudad duma, makais-iso magtakunada kontra kulam. Kontra kulam dati Ramos, isong ipang kontitam ng mga strat ki magkukulam. Sabi, ananib, not kimat-kimat. Kuna, di ba, magpuur na basit with rigis. Anapay, agas. Ito, amoy, agarbuog na kunada. Kabangbang sinili ubiyan, anungan ka, kunada ka, da pedra, bulong tinyog, netaramos, bunot tinyog, dut-dut ti manok, ang angutom, uray magangkit ka, di ba? Daysay. Ngam ti kayat ngay pasimudaag dagiti ramos, kat bigbigan tayo nga ni Kristo isu ti ari tayo. Isu nga itag-ay tayo mat nga wagayway dagiti nga ramramos nga ibagbaga tayo ni Kristo ti ari tayo. Ni Kristo ti pudno nga ari tayo, ari ti kapya, ari ti sangalubungan, ari ti kinapakumbaba, ari iti intero nga lubong. Diyay ti kayat nga asawan. Haan nga dagita nga ramramos kat agserbi nga an-anib. Haan nga dagita nga ramramos kat agserbi nga pangikat ti malas kada pangkwati. May kumangarot kontra chismosa kumama dahil tatatno maikatan ti chismosa ti lubong kong kuna. Diba? Ngam dagita nga ramramos tunggal may pan iti balay, ipakita na ipasimudaag na nga dayta nga balay agna na ti ari ti sangalubungan. Ti panangiwagayway tayo kadagiti ramramos, haan nga detay, haan ko mga detay physical lang, but more on spiritual. Nga tayo, ipantayo ti sangwanan ti balay tayo dagiti ramramos, ipantayo kadagiti altar tayo dagiti nga ramramos, kat ijay nga tunggal makita tayo, may palagip kada tayo, nga bigbigan tayo nga ni Kristo, isuti ari tayo. Nga isuti manubot, nagtutuok, nagrigrigat, na tayo kan nagungar. Pidyo ti ipalagip dagiti nga ramramos. Kaditi tayo ito nga panagsemana, haan kumalaan nga dito, physical, iti panagsemana tayo. But more on the spiritual side. Alam mo, makimisa ka, makipamuggo ka, makilibot ka, makibiyernes santo ka. Ang kasumukdal di Santo Enchero, maki-alleluya ka. Ito naman no, Sabado Gloria, mapabaruti ka, ti kandela, mapabaruti dano, mapabaruti apoy, umay ka. Gumaan kumalaan nagtalinaad di jay. More on the spiritual side. Ngayon di panawan ti Semana Santa, dito'y tayo kumanga maparik na, wano marik na, nga mapabaro, mapasantak, dahil tayo pamati tayo. Mapabaro dahil tayo pamati tayo nga maturog. Wano mariing, dahil tayo pamati tayo nga maturog, kaya't mairiing kada tayo tayo pamati tayo kanya po Diyos. Nga may yun unag kumapay, dahil tayo pamati tayo kanya po Diyos. Tati Semana Santa, kung nanarod, Semana means week, Santa na santuan. Na santuan nga lawas na nakadedikar kada tayo Kristiyano nga mamati ti Semana Santa, it is dedicated to Jesus Christ.
So gapo na nga awan ti agul ulim awan at ti makaariwawa ko na dangarod. Tapanawon ti panagpanpanunot. Siya sino ni Kristo. Anya ti inaramid ni Kristo. Anya ti sakripisyo ni Kristo. Dijay ngayon tayo nga lagupon. Kat dijay ko mga paunag, pay, mapasantak, kun mapabaro ti pamati tayo. Haan nga nito, nagatendarat. Kasi inak makilibot, at picture na kagagumang kandela. Nung naman pastilibot, awan mo, inak maki-istasyon. Ito na mga madaman istasyon, nagtutuglog ka mga turturok, di ka magdangdanggan yung istasyon nga may basbasa. Useless. Inak makimisa ti pamugo, kamula buyaan niya po pa, di nga bugwan na ti saka, dagiti mabuhat. Dagiti apostoles. Maki-Biyernes Santo, tila iururay mo ko, dito kagi, punas. Di ba? Haan nga kasday, ng more on spiritual side. Di pa nagbiyan tayo, panunutan tayo. Let us reflect. Kada kayo nga, manutawon yun dito yung lubong. Manutawon yun nga agad attendar ti Biyernes Santo. Ang pipinus tayo, dito yung may kabaysa. From number 1 to number 7 nga mabalikas niya po Jesus si J. Cross. Na, di ba? Kasi agad attendar tayo lang, nagmulmulag lang si Jam ti Candela, nung nagsindi ti kaabay mo, nung nagsuyab ti kaabay mo, suyab ka matang. Di ba? Kasjay. Pero iyaw, awis ko kakabsat, iti dahito yung ente pa ng rambak ti Semana Santa. Iyon unag tayo kuma. Hanlaan na dito agatendar na agmulmulagat dito unag simbaan. Luktan tayo tayo lapayag tayo, luktan tayo tayo puso tayo, tapno maawatan tayo. Di ko na pwede nila dumakaawag simana ni Apo Padi tapno da sobre da kwartana no? Haan, taadungarigat ti Semana Santa. Natuok ti Semana Santa para iti may isang apadi. Ngam ammo ti may isang apadi nga sakripisyo deta. Tanadagdagsun pa iti sakripisyo ni Apo Jesus. Beloved brothers and sisters, iti dayto nga rod ngayon tayo panangirugi ti Semana Santa. Iti dayto nga aldaw, Palm Sunday, may palagip na tayo, bigbigan tayo, nga ni Kristo ti ari tayo. Babaan tin tayo panangigum kadagita nga ramramos. Ngamanlaan nga ari tingiwat. Aring agaon tingiwat tayo. Ngam ari ti unag ti puso tayo. Ari ti unag ti pagtanan tayo. Kaya iti dahito nga tayo nga rod panagdalyasat, iti dahito makalawas na Semana Santa, intay nga lagi po, panunutan. Iyon unag, denggan awatan, dagiti rito, kostumbre ti Semana Santa. Nga iso ti mang pasantak, mang pabaro, mang patipker, te pamati tayo, kaniya po Diyos. Amen. Dawati nga tapagsak, iti panagtakder tayo amin, kat may misa tayo mga ibunan lag, iti bugas, iti panagpamati ti Apo, kat po natin nga rod, mamati at iti may misa nga Diyos, kay dayawin tayo tinagan natin, sa papiksa na sarili, ag nanayon kang atuan kendalmeng, nga mamatawad ken mang tadikibiyag, mangiturong mamaggaraw ken mang taginayin iti amin nga da, isut rin dakla na kararwa ti lubong, kuwan ken pungan iti amin abiyag ken garaw, no pwede pa'y nasarakan, iti gagangay na, in mapadtuan kit in met makita iti kinaparumbuna kinipad padumasirip na kadagi kinakaskas daaw ngar aramid na in malingag tunig ti puso tinasantuan unay nga timek na ket in mananam ti kinasam-id ti dungugan ayat na nga ama iti mangigaga pa na kaite dagiti masapsapul tayo iti inaldaw mamati akati Apo tayo ti mangibilip ngatuan sumit ti mangibilip ken bagan mamati akati Apo pinarsuana ti tao kat nang tumulong babensing pet ken gaget na iti pagimbagan ken pagrangay na sa pasap anan satad tawo repeg na patinayon tadaan pagbayan ken mangbirok babaen iti napanagbanog iti pamuspusan kadag iti masapsapol agpanunot ken agaramid timbag kat ti Apo gungunaan na dagiti imbag ket dosaen na dagiti dakes nga pagpakinaken ken aramid no paisan nga dagiti naranggas unat dosa tinaypaay timan ti di marupsi ken alinteg na inpunwan ti di mabubus nga kakaasin na mamati akati na marswa kas panigaga na kanya kita akas ama na dumuunay kas tantumit ti na kanyak panaklon tundumano ni ti papatay ko kas panaklon na si asi ti may saring baga naganak ti bangkay ti anak na ket sa anak tumapukaw itag na nayon nga misundol at balbalo ti langak sapay kuma. Tugote ka kapsa.
Kakabsat ko ka na po tayo sa Kristo, dawat tayo ti kaasi ti manang nga asi unay nga matay nilangitan. O Diyos, sa man nakabali namin ni Yesu Kristo, intari na kada kami iti kinunana, iti anyaman na dawaten nyo iti ama itinagan ko iti nanto kada kayo. Na kami o Diyos, sanay kami ti pinidim nga ili, dawaten mi ken kang ipangag mo kadagiti yun, unimit sa kaanang may gapu ken Yesu Kristo nga apumi. Itutunggal panggap ko na entay nga sumbat, umararaw kam ken kaapo indengan na kami. Umat-araraw ka ken sa ako hindi nga namin. Idawdawatan mi apo daytoy agimong mi ken tinasanto na simbahan mo, iti Independent Church of Filipino Christians sa Glipay Memorial Church. Umat-araraw ka ken sa ako hindi nga namin. Idawdawatan mi apo ni Obispo Elorde Mateo, Obispo Maximo ti simbahan mi, digiti amin nga Obispo Papadi ken Seminarista katulungan ti simbahan, agraman meten digiti laiko ken kapamatyan mi, silawang pasingkedam ken pasantoyem kat ida, ti adadang agpa, wenno pasantoyem ida, iti agpaaya ipagimbagan ti sa pasimbahan. Umat-araraw ka ken sa ako hindi nga namin. Idawdawatan mi met ako ti pagilian mi a Pilipinas digiti amin nga iliken syudad ti probinsya mi Ilocos Norte nang nangruna ti syudad mi a Bata. Agraman meten digiti mangituray kada kami tapno kalakaman mi kumaapada-pada ti kinalinteg kapya ken rangay. Umat-araraw ka ken sa ako hindi nga namin. Salwadam kadimet o Dios dagiti naganak kada kami kakapsat kakabagyan di gayem dagiti nakaututangan mi tinaimbag nga nakem. Umat-araraw ka ken sa ako hindi nga namin. Idawdawatan mi ako digiti amin na pada mi a Kristiyanos tagkay kay saam kuman iti sidong ti may sa apamati kanaya iti sidong ti may sa nga arbantewan ti kangatuan nga padi nga isuman niya po Meso Kristo. Umat-araraw ka ken sa ako hindi nga namin. Kadagiti amin nga tattawit mo Dios tinilangitan na grasyam kadagiti anak mo anang ipaay ti daton sagot ken pagyaman iti daytoy nga nasanto na misa. Awatem kadi apo ti pagyaman da anak ti pamilya Ragindin ni Joy, Nestor ken Katkat, ti pamilya da Mr. and Mrs. Eugenio Acoba, Mr. and Mrs. Jerry Garcia, Mr. and Mrs. Villamor Pahinag, Mr. and Mrs. Pedro Alibuyog, Mr. Ryan Judy Jurain Canikail, Mr. and Mrs. Herman Alibuyog, Mrs. Dali Kamangeg, Mr. and Mrs. Randy Conigen, ni Raj Kanikay, Mr. and Mrs. Ben Geteng, Mr. Melchor Gappi, Mr. and Mrs. Charlie Pagibitan, Mr. and Mrs. Ferdinand Alibuyog, Mr. and Mrs. John Nazer Ang, ni Lisa ken Jessie Tutaan, ni Jessa ken ni Roda, ti pamilya ni Teresa Garcia, ti pagyaman ti pamilya Pambit Calderon Demdem ken Yorpo, ti pamilya ni Artemio Alibuyog, Miss Beatrice Ramos, Mr. and Miss Gregorio Pambid Jr., Mary Ann Norgie Marie Robinjan, Mr. and Miss Kiset Patrick Pambid, Miss Hermanago, ti pamilya ni anak mo Grace Nora, Noriel Jan ken ni Adam, Architect and Mrs. Sabino Ramos Sr., Miss Remedios Lasaten, da anak mo nga Maria Onnagan, Ligaya Carmen Calida Crescencio Kenyoli, ni anak mo Gregoria Ulit Corpus, Mr. and Mrs. Wenceslao Agbigay, ni Ruben ken Evelyn Corpus, Juliet Corpus, kastabay ken anak mo ni Gloria Cabanatan, da anak mo Dr. and Mrs. Dan and Pepe Peril, Mr. and Mrs. Edison and Frale Bacnat, dagitoy nga kakabsat mi iso da makigundaway tinasanto na misa, dagiti amin nakakabsat mi apong marokya ti parokya ti Bishop Rico Batak. Ingka kadi apo taginayunen ti salunat, ragsak kenimbag agasgasat da. Umat-araraw ka ken sa ako hindi nga namin. Dawatan mi met o Dios ti panulong mo kadagiti amin nga masaksakit, ingka kadi hapo pa imbagan digiti amin nga saksakit na kati pulang mo kadin tinapukaw ka salunat da. Umat-araraw ka ken sa ako hindi nga namin. Kadagiti amin namin minatay so kami dawdawatan ken nilaglagit babaen dili sakripisyo tinasanto na misa. Ipay mo kadin hapo pakawanen digiti amin nagbasulan ti kararwa anak mo Rico, Siming, Abe, Arthur, Baby, Isabel, Eco, Maria, Ofel, Ponso, Beretta, Jose, Efren, Boy, Melvina, Romeo, Ana, Cristel, Erning, Eulogio Pambid, Eugenia, Victoria, Andres, Benito, Eusebia, Angelson, Candida, Flaviana, Dimas, Laureana, Hilaria, Alejandra, Damiana Ramos Pambid, Tikararwan ni anak mo Siberiano Unnagan, Adorasyon sa Gigit, Glomelin Rigunan, Basilio Corpus, Juanito Corpus, Cesar Jan Angelita, tikararwa ni anak mo Efren Biernes, kani Efren Mendoza, tikararwa da anak mo
a Magdalena ken Dorocho Bactin, Luz Biminta Agustin ken Miracle Agustin, ken amin dagiti pimusay may gapu iti sakit a COVID-19. Aklunem kadidan apo dita pagariam misungain ka rin nga agpaay kadakwada. Marararaw kapit ka apo hindi man na kami. O Diyos, akamang sariked-ked gen bubuayan ti amin nga ayat imbag ken kaasi, timudem ka dagiti ni pasni ka nakarkararag ti ilim tapno daw dawaten mi asi inanama ken ka, inkam to kan met kalak ama na di sumama. Amin dagiti dawaten mi tinaga ni Kristo nga anak mo ken apumi. Amen. Ti apo at dakada kayo, Kasta kumamet kay kas panagsagsagana tayo makipagpaset tinasantuan na padaya ti apo, ito yung sagana dagiti daton tayo pa tinasantuan na padaya na. Comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we Someone rely on their power. Others put trust in their gold. Some have only their Savior. His faithfulness never grows old. All that we have and all that we have comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. Sometimes the road may be lonesome, but can be made of some way. Take courage and always remember, love isn't just for a day. All that we have and all that we offer comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. At po, awatem ka di amami nilangitan to'y lagipte at babaeng kadigiti si babawi a puspusumi. Intami dato na panglagip iti na santuan ng itatao ni Apo Jesus. Kalagiti na Diyosan na panurusuro na. Abinig a singpet kat kalagiti kaskas daw pagpatulad na. Abinig nga ayat asi ka na ano sa panagituret. Amoy mi kumapaglakaman dagiti makapasingpet nga laglagip na nagpay ti pakaispalan mi ken ti pakaidaydayawang mo Apo. Sabay kuma. At puot ka nagkarkararag kayo tapno di kayo mamat nagtisuliso. Ti kararwada asis sagana ti bagi nakapoy at asi ti may sama saksakit. Agtamed tayo nga kakabsat ko intay dawaten ti amatay nilangitan. Kas kalikagum ken tarigagay ti maysa ken maysa kada tayo. Dengem ako dagiti karkararag ni.
iti agnanayon ti asi ti Apo at dakadagiti agbuteng kenkwana ti linteg na dakadagiti anak dagiti anak na. Iasi ti Apo at kadagiti agtumbal iti linteg na maglagit kadagiti bilbilin na tapno sudat tumpalen da. Ti agnanayon nga Apo impasdek na sa dilangit ti saat ti turay na ti pagarian na sa kupen na amin nga adda. Daydayawan niyo ti Apo, da kay amin ang heles naman nakabalitik sa mga rami ti sauna kinagtungpal ti timek ti bilin na. Daydayawan niyo ti Apo agnanayon da kayo amin na buybuyot na da kayo makatkatalek na nga garamit iti pagayatan na. Daydayawan niyo ti namarswa, da kay amin na parparaswa na iti amin nga diso nga pagturayan na. Madaydayaw ka o Diyos, sika tinagutangan ti amin dito'y lubong, kadagiti nakaskas daw ken di mabilbilang ngay nalinaon, amin ti bagi ken kararwami, agraman amin ngadda kada kami, sika Apo tinagutangan mi. Panangigagam kasi na nadungunay, isu kadakam ti mangipay kadagiti masapsapul mi nga uray anyaman. Nasamit unay ngayat mo nga mami, punwen na kami ti grasya di agati. Aramidan na kam kadapwa na singpet ken na imbag, nalinteg ken na salukag, naasiken na yatap no may karika mamayragpat itakasim ken imbag. Teredem Apo, ket di mo palpalugudan dagiti dakes sa rikrik nami, tati basulin ng tawiden tanalinteg a panusam, ket di merebeng nga pagluksawen tinaimbag unay nga amami. Ibukbuk mo Diyos, dagiti parparabur mo ti amin dito'y lubong, kataramidam ka din nga gariken kuana, dalinteg singpet kapya ken ginawa. Ket tamang ni binibing nga kasim, lagi pem kadmet Apo to'y hilimi nga ay ayaten, igagam ket taginayunem ti wayawaya ken panagwaywayas na, ket pagranyage mapatinayon ken kuana ti silaw da sursuro, kapya wayawaya ken panagpapada. Tapno ti panagbiag mi, nagasgas at nanamnam ay ken naging ginawa. Talyawem kadmet Apo ti simbahan mi, pasingpeten ket pagasaten nakamkad nga anak na. Agkakapya ket agkaykaysa kam kadin, ikan nakamkad Apo iti saririt singpet ken rektang agtungpal kadagiti nilangit na bilbilin ken panursurom. O Diyos, daydayawen da ka nga siyaman unay, katitipon meeting kam ken kapanagdaydayaw titimek ti sangalubuan ngagdandaliw nga agkunkuna. Madaydayaw tinasamit unay nga Ama, dagiti amin nga parswa, ibumbunan nagdati kinaman nakabalin ken kinamanang nga asina. Santo, Santo, Santo ti Apo man nakabali namin, at dahi punganay at dayta, ket adantong agganayon nga awan tinggana, sapay ko nga. Santo, Santo, Santo ti Dios dagiti amin apanswa, ti langit ken nagkalaknuday ti pagkaydaydayawan.
ulit tinangina ko ng templo na itisak lang na ulit amin na nailangitan nga ama na panglaw ka munay. Naburi pa'y tumandakang tikabaknanan. Awan ti mabalin ning eroklikan ka ang may karitawan na masking na kinadayan mo. Anang satatak na mabalin ni ti mangiroklikan ka iti may sinagaton. No umasa si Deg, iti ulit ako mga pagbasit. Itinangato di ka ng parungbuan na kinadayan mo. Iroklimikan ka ako dili kay tanda ka ang patingga ng ayat niya ako ito. Tanda tinangina ko na yung gabi, hindi napatek ko na yung nadara na. Bendisyon ng mga ako sa patay di gayawang tinagan mo. Dahil ito'y tinapay kinayat. Tanda tinangina ko na bagay niya ako ng Kristo. Kaya tulungan na kang kadaman kong pagsibilin mo ang panagayan na yung pananaasi. Ito ngayon na iladawan. Sapay ko. Bendisyon ng kadilang ako di pagimbagan ti amin ti sa halubungan ti arap. Ito ang nilagawan tinangin mo ni dara niya po Meso Kristo. Kataramidam kat ako nga tingkang panglagip ti mang ibinibingayat mo nga mami. Ina kami ang pagkaykay sa akin kas napaypay so kanya yung bag nagatabsat. Katika gumahan mi katyag bali na may karida na nga tuon na yapan nakipagimikan ka sapay ko ma. destroyed our death. Rising, you restored our life. Lord Jesus, Lord Jesus, come in glory. Iti nga ro din kang panaginatagkan ka una sa mitunay nga amami digiti nanumuatan dating kang pagyaman. Aramidan mi apang lagi pasikat inayat nga amami nilangitan. Ina kami amin pinarsok at utang mi ken katibiyag mi ken amin nga dakada kami. Kastame ti dagtella ayapan na kay digiti masapsapon mi ken digiti adu ken di mabuhos sa kakaasin. Aramidan mi meta panglagip kina po Jesus iti awang patinggana kinimbag na. Kiniday dinay parumungayat na kastaunay takalpasan kinakadakang panursuro merpan itibiyag kagnanayon. Inapain patli tinangina unay abiyag na. Apinilan say kinakababain na panakapaydet pa. Kapni na paneknekan iti nakaskas daaw ngay papatay na. Iti kinapudno day tinalangitan na panursuro na. Ngay kami ni kaniti nakatartar no pagpatulad iti kinema. Panagayayat kanitat tao. Kinasimpet kan kinalinteg nga uray pakatayan. Aramidan kad met apo ingkang paglakaman dagiti wang patingga na panursuro na. Kapning ka mapasimpet ket ilagit day dinang inauna panagtutuog na. Isu kumart ako iti mangpabilag ken mangpapiksa kada kami. Tapnon mabalin met ako ipael nga si Anos dagiti papay iti nga biyag. Tulungan na kamart ako mangliklik kada iti sisiit iti tayo kapagluluwaan ken mangragpat iti langitan na ginawang ingkarim. Kada iti makaamo mangsungkot kada iti langitan nga bilbilin mo. Sapay kuma. Napnon panagtalek ken panamati ti Dios sa dilangit intay nga umawag ken kuana babaen ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Apami nga adda sa dilangit, magaydayaw kuma. Tinagan mo, dumteng kuma, di pagayang matumpal kuma. Tinagin mo, dito'y dagat, akas sa dilangit. Item katakam, di aldaw ito'y itanen mi, itipa, tinayon ka aldaw, pagkawan
aram ti panagari, ti panakabalin, ken ti dayag ti danayon. Sabay kuman. Ni Apo tayo Isu Kristo kinunana, no umay mo iyag ti daton mo ti altar, sadyain ka malagi pati kapsat mo at dagura na ken ka, ag subli ka tao mo na ngayon ka ken kuha na makikapya. Ag kakapya tayo kas na baybay so ken imbag nga kakapsat, ag pipin nakawander ka digitin tayo nagkurkurangan, katawang kuman makigurang-gura, itipada na nga tao. Kasta kung mga rutap ng tiamating nalagitan ng pakawanin na tayo may. Di kapya ti Apo, kan kanayon kumakad na kada kayo. Kasta kumamin ken ka. Kakapsat ko ipait ng tinaisem na yung papuswan na ragsak at ang dati kapya ti tumunggan na isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace. Apo di kamay kari, Apo di kamay kari, Apo di kamay kari ang may rano tinanginaon niya pati kinapatigadaran niya po Meso Kristo, gapo kadagit niya ng basbason mi, e muamad awang kanya sinpanagin mi na nausti ka po ibi, awan pisarak niya sumarangat kalikidato sa rikrik namin met na rin. Kat nawan na ganit na ima mamanapaya katatamisa na bumurong di pa nakapukaw mi, saranayan na kam kaliw Diyos. Pagapunta pa kay Dayawan sa nasantuan mo ni anagan mo. Dawatan mi manan na kami tunay nga pumi ang pakawalan na kami. Umay to o Diyos, umay mo rami na dagit nakataas kita karawami. Kadagiti gupupiting na singpet. Nadadama kay hayo kadagiti na Diyos na matmatam. Tapnon maksayan tidi ka pa na kay kari ang may rano tinaday ko niya at ang bagi. Kaya napatigadaran niya po Meso Kristo sa pay mo. Kakabsat at to'y titinapay tibiyag na nagkaput sa dilangit, ladawan kang kayarigan tibagi kandaran niya po Isu Kristo. Agbiag kumagnanayon, digiti umay umawat kan mamati kan kuana sapay kumag. Pay mo Apo a bendisyonan, dagito yung anak mo lisod ang umawat, ikayarigan tibagi niya po Meso Kristo. Bukan kau mereka
daydayawan niyo ti agnanayon, da kay amin na pagpagilian, da kay amin ili, daydayawan niyo ta pinadakkel na kadatayo ti kaasina, ket ti kinapudno ti Apo ang paginayon tinggana. Hallelujah. Ti Apo at da kumakadat tayo, Basta kumamit kay ka, kumangarag tayo, si Papas na kunay. Managayat nga amami, pinakikaysa na kami, itinindaklan aranyat ti baro alangan iti anak mo. Katagyaman kami gaputin, nalaos sa panagayat mo, tayo ti abiyag, imbilang na kami itagloryam. Gapuken Kristo nga ako midawaten mi dagitoy. Amen. Kakabsat ko agyaman tayo, kadagiti nakipagpaset ti na Santo na Misa, ni Apo Junel, dagiti nagsakristan, dagiti nagurnos ti sobre di likod, dagiti na kayo ay may physically di baba naggapan dagiti palmera nga dekorasyon ti sango dagiti nagbuy-buy ay ti live Facebook mas tayo da kayo do amin kanabsa thank you very much palakpakan nyo ti bagyo at dagiti program nga na-print di talikod mabalin nyo ti mangalan kahapsat para iti Semana Santa nakaalan sa Duman pagsurutan pero baka lang nung madiyo makita nga na saya at naglangro na dito bagbakat ikwakmat lang. So, tatta Domingo Ramos, nagpasan. Pero into naman madapay misa, ijibawais, dito yung mayat nga may makimisa kung may kayo, alas 5. Tunubigat, 7:30 iti bigat at da iti misa. Martes Santo, 7:30 misa, 5 o'clock, libot kan Estasyon General, ti Processional Road. May libot dagiti imahen katabsat. At datoy pa yan, digiti nagan, digiti pag-istasyonan, kan digiti mailibot nga imahen, digiti ag-sponsor, kan nagisagana. Miyerkules Santo, 7:30 matlang iti bigat na Santo na Misa, 5:30 iti malam, Cheneblas, rito ti Cheneblas. Huwebes Santo kakabsat, kas na pagnunungmuan mi nga ako nga papadi, dito'y sentro ti maaramid is na Santo na Misa, iti panglagip iti dedi na udi apan ang rabiin ni Apo Jesus kantas tamat ti pammugo since mabalin matan mabugwan dagiti saka dagiti agbalin nga apostoles dagiti nagnagan datoy please lang may kay tukapsat sapsapakan tayo 5:15 iti malam rugyanan tayo tinasanto na misa dagiti kas na pagnunumuan ming Apo nga papadi awanan ti libot ti Huwebes Santo. It is unanimously agreed that iti Apo nga papadi awan libot ti Huwebes Santon dijela ang misa iti malam ti maudi apan ang rabii. So lang ti activity ti Huwebes Santo. Iti Biyernes Santo awan ti maaramid ti ibigat malaksit ti panagsaganad ti simbaan kan kastamat ti panangisagana iti mailibot a Santo Entierro. 12:30 iti tingna ti aldaw maaramid ti 7 palabras wano ti panagpampanunot kadagiti 7 maudi nga balikas niya Apo Jesus iti krus nga ibinsa-binsa wano mangited ti reflection dagiti kakapsat tayo nga napusgan 3 o'clock iti malam kalpasan ti 7 palabras maaramid ti rito ti Biyernes Santo ti pananglagip ti sakripisyo niya Apo Jesus iti krus iti panagdaydayaw ti Santo na krus ken iti komunyon general kalpasan na dayta maaramid mairwar ti na Santo na libot ti Santo Entierro processional road mutla ang katabsat kalpasan na iti oras iti siguro around 8 o'clock ti rabii at tutoy ti libot anta no jakamo to patuno I think dito daktal na simbahan is procession lang mobile handa nga magmag na isang barbarang alis tunto so maybe 8 o'clock maaramid ti panagsuknal iti Santo Entierro dito sangwanan ti monumento ni Apo Aglipay. So, agingga iti oras ti alas 10 ti rabii. 2 hours lang katamsan. Kasi damot pa ilang curfew ti alas 12. Sabado Gloria, 5:30 iti malam, maaramid ti Bihilya, ti Pasko, ti Panagungar, ti panang bendisyon tayo iti baro nga apoy kandanong ti bunyag. Mayawis kakapsat nga dagiti pabendisyonan niyo, itugot yo, yan kastamat mangitugot kayo iti bukod yo nga kandela. May isa nga tao, may isa nga kandela at pamayan tayo kakapsat. Kat iti Domingo, ti Pasko, ti Panagungar, 6 o'clock iti bigat, maaramid ti panagsabat ti libot,
Timahen ni Apo Santa Maria Alegria, ken ni Apo Resurrection Jesus, dita sa nguanan ti birthplace, kay tantong agkanta dagiti angels tayo. By the way, dagiti mayat pay nga agbalin nga angels, si Kabaro, pag-angel ka. Pailistakan to ta, inal daw nga ta practice da, ada pay practice da into numalpas ti misa. Katkalpasan, bueno, 6:30 iti bigat, isonton iti nasanto na misa, iti panagungar niya po tayo so Kristo dito misa, alleluia nga kunana. Kalpasan iti misa at danto maramid nga Easter egg hunting dita birthplace. Ingkay to agsapul ti itlog at nanagyan na nga kwarta. Ingkay to jay ito pagsapulan nyo. Kat kalpasan day ta agawid to kadagiti balbalay tayo intayo ag kinit. Tayo agigup ti lauya nga kunada. Domingo kinit nga kunada. Dagiti aktibidades tayo kaditi masanguanan nga aldaw kamsat. Baawis kayo kaditi kamkamang ti pamilya nga makipagpasat. Kas kinunaktat tayo dagitoy rito kostumbre ti Semana Santa haan nga agpaay lang iti simbaan nga makamrunaan na aramid dagitoy tapno iti kasta mapabaro ken mapasantak ti biag nga na espirituan ken ti panagpamati tayo kas pasurot niya po tayo so Kristo. So nga makipagpasat tayo anlagan nga physical, spiritual nga panakipagpasat iti aramiden tayo iti daytoy nga Semana Santa barbarang laang sabsabalin to terik na tayo nga makipagpasat. Bueno, sabsabalin to terik na into yung intay nga rambakan ti Domingo. Alleluia. Dagiti announcement tayo kakabsat. Dagiti angels please laang agkuha tayo. Practice kayo na saya at kasi tapno na pimpintas mo't laang takatay suna nga mabalinan. Kaya hindi last year kat da kami kung dagiti babakot tinagbalin nga angel. So please. And by the way, kadagiti kakabsat tayo, iti simbaan, dumawdawat ti tulong para iti panagsagana iti Semana Santa. Yaman nga tulong nga mabalin nyo ngayon paay, itad nyo lang di talikod, pay surat yung tinagan nyo. Please lang kakabsat para iti panagsagana tayo iti Semana Santa. Yaman nga tulong nga mabalin tayo ngayon paay, ibagayod talikod. Gamagan nyo kadaninang daming kadaninang selino na pwede masapol. So, nagiging kakabsat yung announcement tayo. Thank you very much. And namnama isupport tayo manan. By the way, nagiti parparokya tayo, Iji Pimentel, Iji Baligat, kan Iji Biningan, umay danto makilipot mat. Kas kitiga daw yan nga aramidan iti panawan ti Semana Santa. So, nagiging announcement tayo kakabsat. Nagiging dumapay ng announcement, makita yun to iti Facebook tayo, ICFC Bishop Rick Parish. Tumakdar tayo kakabsat, into yung kararagan, ti kararaga pagdawdawat, ti kaasikan tulong ti Diyos, may gapoy ti sakita COVID-19. O Diyos, awaten mi asiyang anos ti may tutupapanusam, kat pagrukbaban mi ta ima mamanaplit kada kami gapo kadagiti nagkalabas basol mi. Ngam laglagi pa mga anak na kami naman pwede kang may kari. Kastamit apo laglagi pa masikalain, awan sa bali tinangkad kada kami tinakay di dalaon na biyang mi. Pakawanan na kamarod apo tangay di kang subyante basonen. Ispanan na kami apo hindi dahil sakit a COVID-19. Tawan sa bali ang makaispan kada kami hindi na tayo pangyatlim mo. Parang kapan na kamarod apo ti ano sa mga rayat kadagidat ng dahil sakit kati kamet dagiti pang pamuspusan ng ipakat bilang nangro na dagiti doctor, nurses, kan medical staff tibilag da ang mga gasmang tetpiakan sa nung at dawaten mi kan kaapoy pagapong di mabubus sa kakaasim sa pekuman. Ti apo kan kanayon at takada kayo nalpasin ka lang sa tipan na kay daton tinasanto na misa agtamet tayo pa na muna hintay dawaten ti pamendisyon ti kan grasya ti Diyos. Una samit muna yung amami hindi ka masipapakurang nga may tawag takaasin di man tapabilgan na kami sa Diyos ni Apo Jesus nga tawad kayo may tetso ti dawaten nyo. Tano da kayo din patadakas kayo ang muyo pa ni sagutan dagiti anak yo. Anyan to ket din ti amayo ni langitan. Sika apo tamong dagiti masapsapol mi ken dagiti masapsapol dagiti balbalay mi. Kating kay day payo rin mi pay dawaten. Sika apo tamong ti kinarasimi.
Nagiti pagpagdad sibsiba ng likmot ka na kami. Iwayat mo kantanayat ka na asiunay nga imam. Kat umana ito na mamagbukel tiragsak ka ng maimi. Magpasingpeten na kami tapno may karikam kaligit di mabubus sa kakaasim. Igalam amin tilubong arami dama kung agarikan ko na dali tegsingpet ka pitin ginawa. Igalam ti ilimin salwa dama ko ti panagwayawayat and panagwaywayas na. Kaya tikam na iti pang pangulo may di pa nakapudno na agar-aramid. Iti pagimbangan ken pagnamayan miya sa pasap. Igalang ti simbahan mi Independent Church of Filipino Christian Saglipay Memorial Church. Ikaw ka dagiti aming obispo ken papadi na iti singpet. Sirib anos ken rin tama magtungpal ka kami kalilin sa natansanukatik ken makasmuda panurusuro ni Apo Jesus. Amin ang kag-ako nga amin dagiti Pilipino ay kami kay sa iti babayan ti salinong na. Tapno nagbukat ti wayawayami na unos kang magdaydayaw ken ka. Igagam sige mong igagam dali tinaganak ka na kami. Kakapsat kakabagyan gagayam dali tinapaputangan ni tinimbang ganatem. Igagamit ako dali lista ng mga yat kang gumurumura ka na kami. Padapadayan na kamamin akong igagatin ka siyan na padapada kamamin nga anak mo. Igagam dali tibalbalay ni kasamit dali lisan sa nikwa. Isuda ngayong papain mo siyas ka na kami. Tapnon Roma nga ikatagtagin ayon dapat laslak aman mi. Katulungan na kamuha makadagiti so amin nga raramit yan pakasiksikuran mi. Panungpalan na itong dumanon di kanito iti papatay mi. Aklo na nakamto ka duman nga asyo nga mami tapagarian. Hindi ka na maikan ka asi. Sapay ko magpaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Bendisyonan na kami, ikagakat sa lakniba mo Diyos na danayon. Ipamatmat mo ako tanaranyag na rupam kada kami kat kasyan na kami. Inakambaybayan nga nak mo ama parangkapan na kami tisingpet, gasat kapyatan na kinamay sabay kuma. Itinadaganagan niya po tayo Iso Kristo, iso kumatimangtet kada kayo, tinimbagagasat, mangilisi ti amin na dakes ken pegad, kat ipamendisyon ti Diyos tirda kada kayo, itaken teganayon nga awantingga na sabay kuma. Didayawen teganayon tinagan ti Ama, iso anamarso iti langit ken daga. Amen. Nimbag na bigat tayo amin katamsat,